Özellikle bir ayı geçmiş öksürüklerde mutlaka altta yatan durumun tespit edilmesi bizim için büyük bir önem arz ediyor. Aslında öksürük ömür boyu devam etmez. Ama öksürüğe sebep olan bazı hastalıklar var ki bunlar uzun süreçli olabilir. Alerjik durumlar geniz akıntısı yapabilir veya enfeksiyonlar geniz akıntısı yapabilir. Selamlar, herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Erkan Çakır, çocuk göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlerle çocukluk çağında çok fazla karşımıza çıkan öksürükle ilgili bilgilerimizi paylaşmak, öksürüğün nedenleri, oluş mekanizmaları, altta yatan hastalıklar, hangi durumlarda öksürüğü ciddiye almalıyız ve tedavisinde neler yapacağımız konusunda bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Öksürük aslında fizyolojik olarak bizi birçok problemden koruyan bir koruyucu mekanizma. Örneğin üst hava yollarında herhangi bir toza maruz kaldığımızda veya hava yollarımıza bir yabancı cisim kaçma durumu olduğunda veya yemek yerken belki gırtlağımız tahriş olduğunda hemen vücudumuz aslında öksürük olarak bir cevap veriyor. Ve öksürük olmadığı takdirde de çok daha başka problemlerin oluşabildiği çocukluk grubu hastalıklarımız var. Burnumuzda, genzimizde, gırtlağımızda ve soluk borumuzun hem üst hava yollarında hem de alt hava yollarında öksürük reseptörü dediğimiz reseptörlerimiz var. Ve bu reseptörlerin uyarılması sonucunda da çocuklarda öksürük meydana geliyor. Bazen bu uyarıcı olan madde enfeksiyon kaynaklı olabilir. Viral enfeksiyonlar veya bakteriyel enfeksiyonlar bu saydığımız reseptörleri uyarabilir. Veya bazen irritanlar, bazen alerjik maddeler, bazen bir gıda kaçması veya reflüde olduğu gibi gıdaların akciğerlere aspire edilmesi de bazen bu şekilde öksürükleri uyarabiliyor. Yani öksürüklerin baktığımızda bazen sebebi enfeksiyon kaynaklı olabiliyor, bazen enfeksiyon dışı sebeplerden dolayı da öksürük meydana gelebiliyor. Öksürükleri sınıflandırılacak olursak aslında kabaca iki grup öksürük olarak tanımlayabiliriz. Bir tanesi süresine göre sınıflandırdığımızda bir ayın altındaki öksürüklere biz akut öksürükler diyoruz. Ve daha çok enfeksiyon hastalıkları, viral enfeksiyonlar gibi durumlar buna sebep olabiliyor. Fakat öksürük bir aydan daha uzun süreli olduğunda artık biz buna kronik öksürük diyoruz. Ve daha ciddi, altta yatan daha problemli hastalıkların incelenmesini gerektiren öksürük sebeplerinden bahsetmek mümkün. Bir de biz yine öksürüğü kuru öksürük ve yaş öksürük olarak da ikiye ayırıyoruz. Yine kuru öksürüğe sebep olabilen birçok hastalık varken öksürüklerimiz balgamlı, sekresyonlu, yaş hale geldiğinde altta yatan farklı hastalıkları da düşünmemiz gerekebiliyor. Öksürüğün birçok nedeni var aslında. Akut öksürüklerde yani kısa süreli öksürüklerde daha çok viral enfeksiyonlar, işte özellikle bir takım mevsimsel virüslerin yapmış olduğu influenza olabilir veya koronavirüs olabilir, RSV gibi bu tür viral enfeksiyonların yaptığı öksürükler birazcık daha bir ayın altındaki öksürüklere sebep olabiliyor. Fakat bazı kronik hastalıklarımız var ki bunların da akut alevlenmeleri yine akut öksürüğe sebep olabilir. Örneğin bir astımda yine siz bir astım tedavisi esnasında yeterli ilaç alamadıysanız veya bir alerjen maddeyle tetiklenmeniz olduysa yine öksürükleriniz artabilir. Kronik öksürük dediğimiz bir aydan daha uzun süreli öksürüklerde ise altta yatan daha ciddi problemleri düşünmek gerekiyor. Örneğin astım, çocuklarda kronik öksürüğün, uzamış öksürüğün en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Astım haricinde bazen kronik bronşit olabilir çocuklarımız
veya yine kronik enfeksiyonlardan boğmaca gibi, tüberküloz gibi enfeksiyonlar yine uzamış öksürüklere sebep olabiliyor. Bazen öksürüğümüz akut olarak başlayabilir fakat çok iyi tedavi edilmediğinde öksürüğün uzadığını görebiliyoruz. Örneğin bir alt solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorsunuzdur. Tedaviniz esnasında bazen mikrobun dirençliliğinin artması veya bazen balgam tıkaçlarının neticesinde bu akut başlayan akciğer enfeksiyonları kronikleşebiliyor. Gerek klinik gerek radyolojik olarak, yani akut başlayıp uzayan öksürükler de söz konusu olabilir. Onun haricinde aslında öksürük dediğimizde çocuk göğüs hastalıkları ile ilgili bütün problemler öksürüğe sebep olabiliyor. Örneğin üst hava yollarında sinüzit enfeksiyonunun kronik hale gelmesi, kronik sinüzit bir öksürük sebebiyken, gastroözofajiyel reflü dediğimiz gıdalarımızın yukarıya doğru kaçması, gırtlağımıza kaçması, bundan dolayı bir tahriş özelliği veya bazen akciğerlere kadar aspire edilmesiyle sürekli öksürükle giden durumlar karşımıza gelebilir. Bunun haricinde bazen doğuştan bir takım hastalıklarımız vardır. Akciğerimizin yapısal veya fonksiyonel bozuklukları vardır. Onlarda yine sürekli devam eden tedaviye dirençli öksürükler karşımıza gelebiliyor. Bazen bizim mikrop öldürme yeteneğimizin düştüğü bağışıklık sistem düşüklüklerinde veya balgam temizleme yeteneğimizin azaldığı primer siliyer diskinezi gibi bir takım hastalıklarda da daha nadir görülse de sürekli bir öksürük ve balgam halinin olduğunu görebiliyoruz. Önemli hastalıklardan yine kistik fibrozis, düzelmeyen öksürükler, sürekli balgam çıkartmalar ve normal tedavilere dirençli öksürükler de mutlaka yine düşünmemiz lazım gelen durumlar içerisinde sayılabilir. Öksürüğün tedavisinde aslında direkt olarak öksürüğün kendisini tedavi etmek yerine altta yatan sebebin tedavi edilmesi bizim için esastır. Örneğin öksürüğün sebebi enfeksiyon hastalıklarıysa bu enfeksiyon hastalıklarına yönelik bir tedavi vermemiz daha uygun olabilir. Veya belki çocuğunuzda bir gastroözofajiyel reflü vardır. Bu durumda bazı beslenme önerileri ve reflü tedavileriyle gitmek daha doğru olabilir. Kronik bronşitiniz varsa veya astımınız varsa öksürük kesiciler yerine yine mutlaka altta yatan hastalığa, yani nedene yönelik tedavilerin yapılması çok önem taşıyor. Mesela çocuğunuz bir yabancı cisim aspire etmiştir, bir fındık fıstık yerken gırtlağına ve akciğerlerine kaçmıştır ve o çocukta öksürük meydana gelmiştir. Siz bu çocuğun altta yatan bu yabancı cisim aspirasyonunu tespit edemez ve onu akciğerlerden çıkartmazsanız bu durumda öksürüğü tedavi etmiş olamazsınız. Aslında öksürüğün kendi başına bir ilacı, bir öksürük kesici bir tedavi yok. Öksürüğe sebep olan hastalık her neyse onu tespit etmek ve onun tedavisini vermek bizim açımızdan öksürükte tedavide esas noktayı teşkil eder. Ailelerimiz için önerebileceğimiz noktalardan bir tanesi şu. Şayet çocuğumuzdaki öksürük birkaç günlük bir öksürük, biraz bir soğuk algınlığına, bir viral enfeksiyona bağlıysa bu öksürüğü gidermek için mutlaka çok iyi bir hidrasyon sağlamamız lazım. Bizim vücudumuzda hidrasyonumuz ne kadar iyi ise, ne kadar iyi sıvı alım yapabilirsek o kadar mukozalarımızın nem oranını korumuş oluruz ve mikropları daha iyi atmamıza sebep olabilir. Burnu tıkalı çocuklarda çok fazla öksürükle ilgili sıkıntılar olur. Bu yüzden burnun açık tutulması, gerekirse serum fizyolojiklerle bir yıkama yapmak bizim için yine önemli. Hastalıkların bulaşmasını engellemek için yine ellerimizin çok iyi bir şekilde hijyene önem gösterilerek yıkanması, anne sütü alımının mutlaka devam edilmesi ve bu tür genel önlemlerle bazen bitki çayları olabilir, yine hidrasyonumuzu artırıcı şeylerle o birkaç günlük soğuk algınlığındaki akut öksürükleri gidermede çocuğumuza yardımcı olabiliriz. Şu ana kadar öksürükle ilgili size kısa bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi ise sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bize gelen sorulardan en fazlası çocuklarda öksürük ne zaman tehlikelidir sorusu. Çocuklarda aslında öksürük koruyucu bir refleks mekanizma.
Akut hastalıklarda öksürük sayesinde sekresyonlarımızı, balgamlarımızı gerçekten dışarı çıkartıyoruz. Hatta bazı nörolojik hastalarımız var ki öksürmesi için onlara öksürük cihazı bile verdiğimiz oluyor. Aslında bu tür öksürüklerden çok korkmamak lazım. Özellikle birkaç gün soğuk algınlığı esnasındaki öksürükler bizim için faydalı öksürükler de diyebiliriz. Fakat öksürüğün uzaması durumlarında o zaman bizi korkutan öksürük o zaman meydana geliyor. Veya öksürükle beraber bir yoğun balgam çıkartılması, beraberinde ateşin olması, bazen bizim hemoptizi dediğimiz kanlı balgam çıkartma veya yoğun hırıltının, hışıltının eşlik ettiği, solunum zorluğunun eşlik ettiği öksürük durumlarında mutlaka o öksürüğün daha ciddi bir hastalığa ait olabileceğini hatırlamak lazım. Uzayan öksürükler bizim için cidden çok büyük problem. Çocuklarımızın akciğerleri oldukça yumuşak ve hassas. Bir ayın üzerindeki öksürüklerde bronşlarda bir takım daralmalar, atelektezi dediğimiz veya bronş genişlemeleri, bronşektezi dediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor ve geri dönüşümsüz akciğer hasarlarına sebep olabiliyor. Bu yüzden özellikle bir ayı geçmiş öksürüklerde mutlaka altta yatan durumun tespit edilmesi bizim için büyük bir önem arz ediyor. Yani öksürüğün ağır geçirildiği, klinik olarak yoğun problemlerin ve eşlik eden durumların olduğu durumlarda, bir de öksürüğün uzadığı durumlarda mutlaka bu öksürükten korkmak ve sebebini araştırmamız gerekir. İkinci bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de çocuğumda geçmeyen bir öksürük var. Acaba benim çocuğum astım olabilir mi? Oldukça yerinde bir soru. Çünkü klasik olarak bildiğimiz astımda çocukta bir hırıltı, hışıltı, nefes darlığı, acile gitmek ve hava almak zorunda kaldığımız klinik durumlar aklımıza geliyor. Fakat öksürüğün bir kısmında hiç bu klasik bulgular, hırıltı, hışıltı olmaksızın sadece uzamış öksürükle karşımıza gelebiliyor. Çocuğumuzda uzamış bir öksürük varsa, özellikle ilaveten saman nezlesi gibi, alerjik dermatit gibi veya gıda alerjileri gibi başka alerjik durumları da söz konusuysa, aile hikayemizde birinci dereceden akrabalarımızda yine astım, saman nezlesi, alerjik bünyeli insanlar, gıda alerjileri ve buna benzer durumlar olduğunda astım mutlaka akla gelmeli. Bir de öksürük tedavisi esnasında tedaviye dirençli durumlarda da mutlaka altta yatan astım gibi veya diğer hastalıkların da araştırılması gerekli. Bir diğer merak edilen konulardan bir tanesi de çocuklarda geçmeyen öksürük ömür boyu devam eder mi? Yaşımız ilerlediğimizde de bu öksürük olur mu? Aslında öksürük ömür boyu devam etmez. Ama öksürüğe sebep olan bazı hastalıklar var ki bunlar uzun süreçli olabilir. Bizim öksürükle ilgili zaten en çok üzerinde durduğumuz, öksürüğe sebep olan hastalığın ömür boyu devam edecek, geri dönüşümsüz bir hastalık oluşmasını engellemek. Örneğin kronik bronşitiniz veya bir akciğer enfeksiyonunuz varsa, bu enfeksiyondan dolayı bronşlarınızda bir genişleme olduysa veya bronşlarınız söndü, akciğerlerinizde bir atelektezi olduysa bazen geri dönüşümsüz bir takım problemlere yol açabiliyor ve bunların gerçekten iyi tedavi edilmediğinde ömür boyu o hastada yine öksürük ve balgam olarak devam ettiğini görebiliyoruz. Bir de bazı tabii ki genetik hastalıklarımız var. Öksürüğün sebebi bazı genetik hastalıklarsa bunlar da yine şiddeti azalmakla birlikte ömür boyu devam edebilen hastalıklar da yine kronik öksürük sebebi olabiliyor. Yani öksürüğün altta yatan hastalığına bağlı olarak bir kısım öksürükler hemen tedaviyle geçebiliyorken bir kısım öksürükler tekrarlayan öksürük karakterinde olabiliyor. Ama bazılarında da yeterince tedavi edilmediğinde veya çok ağır hastalarda bazı durumların ömür boyu devam ettiğinde maalesef görüyoruz. Geleneksel olarak birçoğumuzun evinde bal, pekmez gibi geleneksel gıdalarımız var ve de oldukça faydalı gıdalar. Balın özellikle dünya literatüründe de öksürüğü kesme noktasında faydalı olduğu bazı çalışmalarda gösterilmiş. Fakat alerjen olma sebebiyle biz 1 yaş altında çok vermemeye çalışıyoruz. 1 yaş üstünde de yine ılık suya biraz bal karıştırarak veya meyve çayları ile beraber kullanılmasının kısa süreli öksürüklerde yine o boğazımızdaki tahrişçi, alıcı özelliği itibariyle kullanılmasında fayda var. Fakat bu tür ürünleri kullanırken de dikkat etmemiz gereken yine çocuğun alerjen durumunun olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de bu tür ürünleri de öksürük devam ettiği müddetçe hala kullanmaya devam ederek süreci uzatmamak gerekiyor. 3-4 günlük bazı tedavilerden sonra baktık ki öksürüğümüzde iyileşme yok. Bu durumda mutlaka bir hekime başvurup öksürüğün altta yatan sebebinin araştırılması ve ona yönelik tedavinin verilmesi daha uygun gözüküyor. Çocuklarda oldukça sık
problemlerden bir tanesi de geniz akıntıları. Geniz akıntıları öksürüğün en önemli sebeplerinden bir tanesi. Özellikle de gece uyuduğunda çocuklar geniz akıntıları arttığı için öksürüğe sebep olabilir. Geniz akıntısının da birçok sebebi var. Alerjik durumlar geniz akıntısı yapabilir veya enfeksiyonlar geniz akıntısı yapabilir. Reflüden buradan mutlaka bahsetmek lazım. Özellikle gece geç beslenen çocuklarda reflüye bağlı geniz akıntıları ve tahrişler olabilir. Veya bazı bebeklerde gece ortasında kalkıp emzirme durumları olabiliyor. Bu durumlarda gece beslenmelerinin kesilmesi, en azından 2-3 saat beslenme periyodundan sonra yatılmaması geniz akıntılarının azaltılmasına ve reflünün azaltılmasına oldukça fayda verir. Şayet geniz akıntısının sebebi bir enfeksiyon kaynaklıysa, mesela kronik sinüzit gibi veya bir alerjen kaynaklıysa, bu durumda da bunların yine tedavi edilmesi hem geniz akıntılarını azaltacaktır hem de öksürüğümüzün iyileşmesine sebep olacaktır. Bugün sizlerde çocuklarda öksürükle ilgili bilgilerimizi paylaşmaya çalıştık. Öksürük bazen çok basit hastalıklarda karşımıza gelebildiği gibi bazen de gerçekten altta yatan daha yoğun, daha ağır hastalıklarda da karşımıza çıkabiliyor. Bu yüzden öksürükle mücadele ederken vermiş olduğumuz tedavilere dirençli öksürük durumlarında özellikle de altta yatan hastalıkların akciğer hasarına sebep olmaması açısından öksürüğü ciddiye almak ve öksürükle ilgili adımlarımızı buna göre atmamız oldukça faydalı gözüküyor. Hepinize iyi günler diliyorum.